Yr ôl beniad. Yr ergyd gan Beattie! Na chi! Gôl! Gôl ryfeddol! Gan Beattie, Lee Beattie, i ail gôl y tymor hon, dim gobaith i Conor Roberts. Prestatyn 1, Bangor 3. Wnaethon ni newid tempo o hwnna. Am gol di hon. Rwy'ch chi'n gweld gol well hon. Penwythnos yma. Dim just os di ysgwydd. Mae honna, mae ddwy goes yn yr awyr. Mae yn... Wel, edrych a di, sut mae'r technig. Faint o llonydd ydi o. Yr siswn yn ganol yr awyr. Troed chwith drosti. Technig gwych i gorffid. Mae ben o'n uwch na'r bel. Dyna di'r gyfrinach. I gadw i lygad arni. Syth ar draws y gol. I gornel y rwyd.